Molweni, ndiyanamkela nakulo umboniso olandelayo. Mhlawumbi ke ngoku uyazibuza into yokubana sizibona njani ii-equations ezilandelelekayo nezingalandelelekiyo, njengoba besike sathetha ngee-equations ezithi zingalingani nee-equations ezithi zingenasisombululo. Xa sijonga apha embonisweni sinikwe u-x plus 2y olingana no-13, sanikwa nenye equation engu-3x minus y olingana no-negative 11. Ezi equations ke zimbini, uthi umbuzo ingaba ezi equations ziyalandeleka na okanye azilandeleki. Make sijonge ke ukuba zezitheni ii-equations ezingalandelelekiyo nezilandelekayo. Ii-equations elandelekayo kuye kuthiwe ke ngesilungu i-consistent, kufuneka ibe nesisombululo noba sinye. Inganezisombululo ezininzi kodwa kufuneka ibe naso isisombululo noba sinye. Uba inaso isisombululo esinye, siyayazi ukuba ke i-consistent, into ethetha uba ke iyalandeleleka. Xa ke ingalandeleleki, kuxa ke kungekho kwasisombululo. Makhe sijonge ke sizobe ukuba zinjani na ii-equations ezilandelekayo nezingalandelekiyo xa sizizoba egrafini. Uyabona ke ukuba xa sizobe ii-equations ezimbini, uba ziyalandeleleka sizibona ngokuba zidibane, kubekho ichaphaza apho zidibana khona. Loo nto ithetha ukuba sikhona isisombululo apho kwelo chaphaza elo apho zidibana khona. Loo nto ithetha uba ziyalandeleleka. Uba sizoba enye umzekelo we-equation elandelelekayo, kuxa apho ii-equations zifana, zilingana, into ethetha uba zidibana kuyo yonke umgca, into ethetha uba ndawo yonke yomgca ezi equations zombini ziyadibana, into ethetha uba zinezisombululo ezininzi ukuba zidibana amatyeli amaninzi. Leyo ke yimizekelo emibini yegrafu ye-equations ezilandelelekayo. Ezingalandelelekiyo ke sizibona ngokuba xa sizoba ezi equations zethu kwigrafu, ubone imigca yethu le ingadibani. Uzawubona ukuba inyuka ngendlela efanayo kwaye ibubufana, kodwa uqaphela uba ayisokuze idibane. Loo nto ithetha uba akukho sisombululo, njengoba besikhe senza kumzekelo odlulileyo apho besingakhange sifumane isisombululo see-equations. Kuxa ezi equations, njengoba ubona nje, zingadibani xa sizobe kwigrafu. Makhe sijonge ke ngoku apha kulo mzekelo siwunikiweyo, kwezi equations zethu sizinikiweyo, u-x plus 2y olingana no-13 no-3x minus y olingana no-11, negative 11. Masithi ke sizobe igrafu yethu, sizobe igrafu yethu enkulu, yenzele sizawukwazi ukubona ke ngokuba ezi equations ziyalandeleleka na okanye azilandeleleki. Sakubona oku ngokuba sizizobe, njengoba ke ngoku sesithethile ukuba siyiphawula njani i-equation engalandelekiyo nelandelekayo. Uzawuthi ke ubone njengoba sizoba. Sizawuthi ke xa sizawuzoba, makhe sithathe nje amanani siwabeke endaweni ka-x, phinde siwabeke endaweni ka-0, ka-y, ukuze kaloku siyofumana amachaphaza amabini sokuthi sizobe ngawo igrafu. Masithi umzekelo, uba u-x ngu-0, into ethetha uba soshiyeka no-2y olingana no-13, into ethetha uba u-y uzawulingana no-13 ohlulahlulwe kabini, into ke elingana nesithandathu esinehafu ke eso. Ngoko ke sibeke ichokoza lethu phaa kumgca lo ka-y, phaa apho xa u-x engu-0, u-y uba sisithandathu esinehafu. Masiphinde sibeke ke ngoku u-0 endaweni ka-y, into ethetha uba u-x uzawulingana no-13. Sitsho ke ngoku sibeke phaa kulaa mgca oyecaleni ka-x, sibeke nje ichaphaza phayana. Sithi ke ngoku xa u-y engu-0, u-x ngu-13. Ngoko ke laa equation yokuqala, u-x plus 2y olingana no-13, singatsho ke ngoku simbonakalise ngalo mgca simzobayo. So into ethetha ukuba ke ngoku lo mgca umele laa equation yokuqala. Masenze umgca ke ngoku wale equation yesibini. Sakwenza ngendlela besenze ngayo, sibeke u-0 endaweni ka-x, siphinde sibeke u-0 endaweni ka-y, sifumane imigca imachaphaza amabini, sizoba umgca wethu. Xa u-x engu-0 kule equation yesibini, silingana no-negative, sishiyeka no-negative y is equal to negative 11, into ethetha uba u-y ulingana no-11. Sithi ke kulaa mgca ka-y sibeke ichokoza phaa ku-11. Xa u-y engu-0, sishiyeka no-3x olingana no-negative 11, into ethetha uba sishiyeka no-x olingana no-negative 11, othi ke ngoku ahlulwe kathathu. Into efana ethi ke ngoku xa siyiqikelela iphaa kwisithathu esineekota ezimbini. Masithi ke sibeke ichaphaza lethu lesibini phaa kule layini le, kulo mgca ka-x, sibeke phaa kulaa mgca ka-x ichokoza lethu. Masithi ke ngoku sizobe umgca ke ngoku ozothi amele le equation yesibini. Sizobe ke ngoku umgca wethu, masizame uzoba umgca wethu nangona ke igrafu yethu ingamanga ncam. Njengoba ubona ke ngoku sine le migca mibini, lo uhlaza nalo ububomvu, uyayibona nje icacele ukuba iyadibana. Loo nto icaca ukuba, ewe, icaca ukuba kaloku i-equation elandelelekayo, ngoba uyabona uba into ethetha uba kulaa ndawo zidibana kuyo kukho isisombululo kwezi equations zombini. Ngoku singaqiniseka ukuba le equation yi-equation e-consistent, elandelelekayo, njengoba besibonile nakwezinye iigrafu uba siyibona njani na, nale kucacile uba iyalandeleleka.